دعوانا الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف هذا الوجود ببعثة أكرم نبي وعز مولود سيدنا ومولانا محمد النبي المقدس المحمود ذي الشفاعة العظمى والحوض المورود انصر الفضائل المشهود وكريم الأمهات والآباء والجدود نخبة العالم وسيد ولد آدم من انتقل في الغرر الكريمة نوره وأضاء الكون ميلاده وبعثته وظهوره وطلعت شمس الهداية بالعرفان وطلعت شمس الهداية والعرفان انفلاق صبحه على كل الأكوان والصلاة والسلام على سيد السادات كامل الشمائل والصفات ذي النور العميم والقدر العظيم والصراط المستقيم والدين القويم والحسب الصميم والمجد الفخيم وعلى آله وصحابته وأزواجه وذريته وتابعيه من أهل ملته وخديجة التي تشرفت بعشرته وصحبته وفازت بخدمته وشهدت يوم بعثته وقامت بتأييده في دعوته ومؤازرته ونصرته. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena di malam hari ini, di malam akhir di bulan Sya'ban, walaupun besok saudara-saudara kita dari organisasi Muhammadiyah melaksanakan ibadah puasa 1 Ramadan. Nah, kita alhamdulillah dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan terus kesehatan ini diberikan oleh Allah kepada kita berataan, sehingga kita menyongsong bulan suci Ramadan ini dengan sehat, dan mudah-mudahan bisa melaksanakan puasa dengan baik dan beribadah di malam harinya pun dengan ya sempurna, ya kawa lah. Nah, jadi tiap malam mudah-mudahan niat kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam semoga selalu tercurah haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam hari ini ada di antara saudara kita nang hendak minta bacakan manaqib Siti Khadijah. Pas benar ya, karena bulan Ramadan itu bulan nang syarat cerita tentang Siti Khadijah. Jadi selain sidin wafatnya di bulan Ramadan, nah tanggal 11 bulan Ramadan ada yang memadakan 3 tahun sebelum hijrah Nabi,
ada yang memadahkan 2 tahun sebelum hijrah Nabi, ada juga rasanya yang memadahkan setahun sebelum hijrahnya Nabi. Nah, tahu yang jelas sebelum hijrahnya Nabi, Siti Khadijah, istri yang sangat dicintai oleh Nabi, meninggalkan Nabi kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi bulan Ramadan itu biasanya peran Siti Khadijah itu adalah ma'atari makanan pada ketika Nabi berada di Gua Hira di Jabal Nur. Nah, jadi peran Siti ini luar biasa karena Nabi itu sejak umur 35 tahun itu diberikan oleh Allah perasaan ketujuh, menyorangan, menyendiri, berkhalwat dalam setahun tuh biasanya sidin sebulan. Nah, yaitu bulan Ramadan ini. Nah, jadi pas bener lah kisah tentang Siti Khadijah kalau di bulan Ramadan tuh luar biasa. Nah, sehingga khalwatnya Nabi, beribadahnya Nabi di gua itu tenang, nyaman, damai. Kenapa? Karena bini setuju, mendukung, dan bahkan memberikan suplai makanan. Nah, ma'atari Nabi maka dengan gampang naik ke Jabal Nur itu ya 2 jam atau setengah 2 jam. Nah, sedangkan umur Siti Khadijah pada ketika itu sudah 35 tahun Nabi tambah 15 berarti umur 50. Jadi umur 50 tahun naik gunung, turun gunung. Mun sidin melihat Nabi itu dalam keadaan lagi apa ya? Ya kan itu ramian sidin tuh merenung, bertafakur, maka sidin kadang mengganggu. Maka itu diandak oleh sidin, kemudian dibiarkan Nabi dalam keadaan bertafakurnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini yang luar biasa pengorbanan yang dilakukan oleh Siti Khadijah mendukung Nabi kita untuk berkhalwat, beribadah di bulan Ramadan itu jakanu sempurna bujur dukungan sidin. Ngaiihakan, kemudian ma'atariakan, menyiapakan dan sebagainya. Nah, ini ibadah. Mun kita ini kira-kira kayak orang iktikaf di masjid misalnya telah iktikaf di masjid bulan puasa. Jadi di bulan puasa tuh ke masjid aja. Berusaha kada misalnya lah, makan apa ada aja. Nang kada ada jangan dimakan. Yalah. Nang kada ada aja nang dimakan. Misalnya tuh ada bini kita mendukung, nah ini udah kayak Rasulullah, walaupun bedanya Nabi di gua, kita di masjid misalnya. Nah, khairul buqa apa tempat yang terbaik itu adalah masjid sudah. Ya. Nah, kadu saya lagi ke gunung misalnya. Iya, ke gunung ini ada 4 tarawih di sini. Ya. Misalnya ini tuh, bisa juga bangun ada orang yang hendak berkhalwat ke gunung-gunung, ke hutan-hutan, boleh jadi juga. Nah, karena beda tuh, damai, tenang kalau di atas gunung melihat ke bawah Nabi. Nah, sehingga akhirnya setelah beberapa tahun, umur 40 tahun, Nabi itu lalu bertamuan ditamui oleh Sayyidina Jibril atas perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi lawas
sekian tahun menyendiri, bertafakur, mengabdi kepada Tuhan, awasana akhirnya kita ini menjadi orang yang mulia disebabkan sebabnya ada apa? Nabi diangkat menjadi nabi dan rasul di Gua Hira tadi ya. Akhirnya kita nang jadi umat sidin menjadi mulia. Siapa nang berperan benar memenuhi Nabi? Yaitu Siti Khadijah. Jadi jasa sidin nih dalam keimanan dan keislaman kita nih besar. Kada sedikit peran yang dilakukan oleh Siti Khadijah menjadikan manusia-manusia ini beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena idin di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah unik, termasuk anu jala nang bahano ada di antara kawan-kawan kita, alhamdulillah nang tulak tadi nyab ziarah mencium bau harum yang luar biasa yang timbul dari makamnya Siti Khadijah. Jadi bau benar harumnya jinya. Ulun kada masuk ke dalam bang leh. Kemudian nang taimbai hari anu tuh kada bau harum lagi bahannya mencium mungkin. Cuma nang hari kedua itu nanginya serangan pengaruhnya lah, atau serangan dia rasanya tuh ya mencium bau harum nang luar biasa. Jadi kabar menyenangkan juga ada di antara kawan kita nang mencium bau semerbak harum di kubur Siti Khadijah nang anyar tadi ya. Mudah-mudahan nang taimbai sidin tuh bagus saja ya. Artinya tempat juga tuh sawabnya ya. Mungkin spekulasinya tuh ada anu bang le. Spekulasi mungkin sidin senang misalnya dengan kedatangan kita bisa kada nang itu kan yang jelas sidin tuh kubur sidin bau harum. Padahal ada orang mandak kambang sih lah. ada karena kubur di situ tuh batu wara aja ya lo banyak dia di atas pasir. Apa yang dapat kita ambil dari pelajaran ini? Diantaranya Nabi itu memang menjadikan bulan Ramadan adalah bulan yang spesial. Karena dasar spesial juga yalah. Jadi jangan kita kena salah melangkah seolah-olah bulan Ramadan ini bukan bulan yang istimewa. Jadi bulan Ramadan ini istimewanya luar biasa. Di antaranya tadi jerulun semalam, kita tuh harus bergembira dengan datangnya bulan suci Ramadan. Seperti Nabi selalu bergembira pada ketika datangnya bulan suci Ramadan itu. Jadi bilanya sebelum diangkat jadi Nabi itu sudah senang bila bulan Ramadan datang, lalu sidin berkhalwat, beribadah, itu perasaan senang. Apalagi ada di antara ya hadisnya dhaif atau kadang maka di antara ada hadis itu man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'anil niran. Siapa yang ujar Nabi merasa bergembira apabila siapapun yang bergembira dengan datangnya bulan Ramadan, maka Allah akan mengharamkan jasadnya daripada api neraka. Nah itu luar biasa dah. Ya berarti sangat istimewa bulan suci Ramadan. Jadi yang kedua
Bulan Ramadan ini adalah bulan yang jaka bahasano langkah awal dari kehidupan kita nang baru. Nah, sebagaimana Nabi di bulan Ramadan itu diangkat Tuhan menjadi seorang Nabi dan Rasul. Nah, mudah-mudahan kalau kita bujur-bujur beribadah di bulan Ramadan ini, kita menjadi orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi di sini hendak pokok darah nih, hendak mendapatkan kebaikan yang banyak, baik dunia maupun akhirat. Dimulai dari bulan Ramadan ini, bagaimana kita mengisinya dengan sebaik-baiknya. Jadi kayak puasalah dengan bujur. Ya, di bulan puasa ini kan puasa tuh ada 3 ya lah. Ada puasa am, ada nang puasa khawas, ada nang puasa khawas gitu kah. Nah itu ya kalau paling kadang kita di tengah lah, di tengah. Jangan lagi kita puasa orang biasa. Orang biasa itu mbahnya menahan makan minum, ya kada hubungan suami istri. Nah, tapi pandirnya bebarang aja, pendengarannya digunakan mendengar nang bebarang aja, untungnya digunakan untuk bepandir nang kada senonoh, misalnya kada baik. Nah itu puasanya puasa nang orang biasa bujur. Ya, kita jangan kawan naik kepada tahap yang kedua, nang kawa menjaga dari makan minum dan berhubungan suami istri, kemudian ditambah dengan menjaga mata, telinga, ya, kemudian pendengar muntung, supaya jangan melakukan hal-hal yang mengandung dosa, menjaga batis, jangan menuju tempat-tempat yang kada ada manfaatnya, jangan kawan itu, ya. Jadi digunakan memang waktu kita untuk banyak hadir di majelis-majelis ilmu dan hadir di majelis-majelis jamaah salat fardu. Jadi usahakan nih paling kadang nang fardu-fardunya nih sembahyang fardu, mudahan kawa kita berjamaah terus sebulanan, jangan sampai kada berjamaah. Nah, kayak apa caranya? Cari di langgar sini kada ada jamaah. Hahulo, hilir, ya sana mencari nang ada sembahyang jamaah. Kenapa? Karena fadilat dan keistimewaan sembahyang jamaah itu di luar Ramadan tuh sudah ganal, apalagi di bulan Ramadan. Yalah. Nah, jadi diisi bujur. Jaka kawat tiap hari itu nuntut ilmu walaupun hanya sebentar, hanya setengah jam. Jaka kawa itu diisi lawan nuntut ilmu. Nah, mengaji, kemudian baca Quran, tadarus, misalnya walaupun hanya sejuz saja sehari. Nah, itulah jaka basana kawas sebulan dapat khatam. Mudahan kawan nih, jadi diprogramkan bujur-bujur supaya kita dasar disebut orang-orang nang siap, dasar beristilah jawasan itulah dasar nang bujur-bujur. Ini kan ada niat apa-apa misalnya bulan Ramadan ini target kan ada bisa lapas samaan nang bertarget gen, ya lah bisa kada tercapai target, apalagi dasar kada bertarget. Jaka bahasa orang kampung sanayuh-nayuhnya, ya satayuh-tayuhnya kan. Nah, ya udah salah belarut aja kada bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan kawa kita tingkatkan ibadah kita kepada Allah. Yakin setelah Ramadan ada hadiah yang akan diberikan oleh Allah. Jadi mun puasanya tuh ada skornya lah. Ini insya Allah ada aja harapan dapat hadiah. Barang harapan
keempat kah misalnya itulah, tapi ada skor. Tapi mun puasanya kadada beli kadada isian skor nilai, wah ngaliham yalah puasa nang kayak apa nang kada skor, puasa tapi muntung memandir orang, puasa tapi talinga mendengar kisah menyambati orang, puasa tapi mata melihat nang kada dibolehkan oleh Allah ya lah. Nah itu nang kada bisa kada dapat skor tadi, kada dapat nilai. Pada akhirnya di bulan berikutnya kada beda lawan bulan Sya'ban. Kada ada perubahan ya, kada ada perubahan dengan hadirnya bulan Ramadan tadi. Nah ini pelajaran yang dapat kita ambil, karena Nabi bila sidin beribadah di bulan Ramadan, nah hasilnya tuh ada setiap tahun. Dan pada tahun yang kelima atau keempat, yang setelah sidin yang ketujuh ke Gua Hira itu sebulan bulan Ramadan, diangkatlah Nabi kita menjadi seorang Nabi dan Rasul. Ya itu sebabnya perjalanan yang harus dijalani oleh seorang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kayak itu tuh, karena memberikan pelajaran lawan kita. Jadi mun hendak dicintai Allah, ya bahasa kita adalah bulan Ramadan ini harus kita bersungguh-sungguh mengupayakan mengisinya dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik, hidayah dan inayahnya kepada kita sabarataan, karena kadang memberikan taufik dan hidayah serta inayah kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka ya Allah anta taqabbala doa'ana ya. Mudah-mudahan doa kita dikabulkan. Jadi kita dapat taufik, hidayah dan inayah dari Allah, sehingga bulan puasa ini dapat kita isi dengan sebaik-baiknya. Amin. Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ala man nabi sallallahu alaihi wa sallam ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaitonir